Сіз білесіз бе? Темір дәптерге кіргізілген шаңыраққа контракт төлеу бойынша жеңілдік беріледі ме? Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2021 жылы 28 апрельдегі 250 саны қарарына тикар, темір дәптерге кіргізілген шаңырақлар перзентлерінің соңменен бірге. Жастар дәптеріне кіргізген жастардың мемлекетіміздегі профессионал һәм жоғары оқу орындары төлемлі контракт тикарында оқу бойынша жылдық қаражаттарын төлеп беру, жастар дәптері фонды қаржылы есебінен қауендерлік кеңесі қарарына мұапық төлемлі контракт сумасының 50%-на шекем. Бірақ базалық есаплау мұдарының 50 есесіне аспағы мұдарда әмелге асырылады.